Бухарис, Муслима Сахьихь чохь далийна долчу хьадисехь деана-кх, иштта имам Ахьмада далийна шен Муснад чохь. Вай пайхамар элира-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Зарр ал-ГӀифарига, малх дӀабуьсу хан яра иза. «أتدري أين تذهب؟» элира-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Зарр ал-ГӀифарига. Хьуна хаьий, и малх дӀабуьсучул тӀаьхьа мича боьду хаьий хьуна аьлла. Абу Зарс элира тӀаккха: «الله ورسوله أعلم», АллахӀ, цуьнан элча дика хууш ву-кх аьлла. Пайхамар элира-кх тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فإنها تذهب حتى تسجد تحت العرش». Бакъалла ша дӀа ма цузбузу, и боьду-кх шуна АллахӀан Ӏарш буха, АллахӀан Ӏарш буха а боьдий, АллахӀан сужуд ма до цо, ша дӀа ма буьззу, АллахӀан Ӏаршан буха а боьдий, лекха сийлахь волчу АллахӀан сужуд ма до цо. Амма цхьана дийнахь малх бузийхьа, цунна малх хьакхета хан тӀекхаьччу хенахь, АллахӀе пурба доьхур ду цо, малх балий агӀор ша юха а хьакхетийта аьлла, амма АллахӀ пурба лур дац цунна. АллахӀ эр ду-кх цуьнга: «ارجعي من حيث جئت», хӀинца хьо хьабеанчу агӀор хьалакхета, хьабеанчу агӀор гучубала, малх бузий агӀор гучубала хӀинца аьлла. ТӀаккха малх бузий агӀор хьакхетар бу и малх, пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Сахьихь Муслим чохь деана долчу хьадисехь: «من تاب قبل أن تطلع الشمس من مغربها تاب الله عليه». Малх бузий агӀор малх хьакхетале тоба динарг мила валахь а, АллахӀ цуьнан тоба къобалдийр ма ду. Амма малх бузий агӀор малх хьакхеттачу хенахь тоба динчунна АллахӀ цуьнан тоба къобалдийр ма дац.